You'll find a life jacket in a compartment underneath or next to your seat. Pull the life jacket over your head. Fasten the front buckle and tighten the strap. After you leave the aircraft, inflate the life jacket by pulling the red tab. This aircraft has 8 emergency exits. They are all marked with green and white exit signs. All exits are equipped with slide rafts. To find your nearest exit, follow the escape lights at floor level. Our cabin crew will now point out the exits nearest to you. Please pay close attention to the location of your nearest exit, keeping in mind that it may be behind you. You must adopt the emergency position when instructed to do so by our crew. If you're traveling in business class, sit up straight with your hands on your knees, bending your neck forward. In premium economy and in economy class, bend forward and downwards as low as possible. In case of an emergency, you must leave all carry-on baggage in the aircraft. You'll find the safety features of this aircraft in the safety card located in your seat pocket. We kindly ask you to take a moment and review the important information on the safety card before takeoff. For the health and safety of everyone on board, you must wear a face mask for the entire duration of this flight. Please ensure your mask covers both your nose and mouth. In the unlikely event that oxygen masks should appear during the flight, remove your face mask before securing the oxygen mask over your nose and mouth. We recommend that you stay in your assigned seat, avoid all unnecessary movement in the cabin during the flight, and take good care of hand hygiene. If you have any questions, please don't hesitate to ask our crew. We are here to help. Thank you for flying with us. Enjoy your flight. อันนั้นเครื่องบินที่มาเมื่อเช้านะคะทุกคนลำเล็กค่ะเครื่องกำลังจะขึ้นค่ะ
ฉีดเหมือนว่าเป็นน้ำยานะคะ ทุกคนเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังพ่นน้ำยาที่ปีกและตัวเครื่องก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้ตัวเครื่องและปีกมีน้ำแข็งนะคะมีน้ำแข็งเกาะอยู่เป็นการละลายน้ำแข็งค่ะเพราะว่าอากาศเย็นมากเลยทุกคนฝั่งโน้นนะคะกำลังพ่นน้ำยาอยู่เลยค่ะเหมือนการพ่นอันนั้นเลยการยุงอันนี้ก็เป็นการดูผ่านกล้องนะคะกลางแล้วค่ะตัดตัวเอาปีกกลางแล้วค่ะบอกแล้วทดลองปีกนะคะว่าปีกเปิดง่ายเปิดทำงานได้ปกติไหมฝั่งนู้นขึ้นไปแล้วค่ะนู้นฝั่งนู้นเครื่องบินขึ้นไปแล้วค่ะลำหนึ่งอยู่ตรงหางปีกเห็นไหมคะขึ้นไปแล้วไปแล้วค่ะทุกคนที่ประเทศไทยนะคะ603ลำใหญ่มากเลยค่ะทุกคนจุคนได้เยอะมากเลยมีทั้งหมด66แถวนะคะแถวหนึ่งก็จะมีประมาณ9ที่นั่งค่ะ